saya Abdul, usia saya 20 tahun dan pekerjaan saya sebagai pedagang. Alamat saya Sidarja Cilacap. Apa yang Anda keluhkan? Keluhan saya sering batuk, menah. Udah hampir 1,5 tahun udah konsumsi obat warung kayak gitu, tapi belum ada reaksi. Dan setelah minum produk Bronzivit ini, alhamdulillah belum habis, paling habis setengah botol, batuk udah membaik, udah mulai hilang. Setelah Anda tahu bahwa produk dari Naturindo itu kualitasnya bagus, apakah Anda akan terus mengkonsumsi dan terus membeli produk dari Naturindo? Ya jelas, saya akan rutin konsumsi, terutama